Hello everyone, ngasidi pavetta Indica Nongmangkha ashinba haina khangnabadune kangshoi thongjarge tawbane yamna hawi mahi futlaga su thakpa yai adu sina kangshoi oina thongjage tawbane mapan sisu kangau chaba yamna hawi aduga kangshoi sida thonggadaba mayansing somda leijare kangshoi thonglabasu kangau ngawrabasu tawgadabu sondaramdai da thakpiyo khara sinbani sinba pamlagana ganta dum thaksanbiba yai mapalsina sumaina kangau ngawbiba yai mana masing-sina nambada hena bit lay sanga di mayam pangsada sana leirabani bit leiteko thongbagi mawong dum kangshoi ama thongbay type dum thongbiyo dum thongbay kangshoi ama thongbo dum sap manai akoina sauri thongbadaga thongbodo adugi type dum thongbani adum hapkada masal singse khara hapjada morok akangba se dum hapjai sina hore morok khara metlaga thaksala kangshoi khara rasi lein dum happy bajuni morok asubana thakpado kangshoi dai haute adu metlaga mahi oina khara thakpado na haujayena sum hapane nga yai bisu leiramdre ai khajing angauba khara lei khajing kangna ngauba khara lei yai bana tab atekpa leiraga kangna ngauba khara dum hapsallaga thongjare nga yai baga thadi yam hawgada me khangdi hawgodra haroidra dum thongjalle areiba khara na Mase kanaba mayamam laikre dubo dienter plant used medicinally as the better tonic, diuretic, inflammation, jaundice, ulcer, liver, etc. Adaga liver gidi am phayena mayam thakpa dagi chaba yam toin tawnare aduga sina taba mayamam sukanaba mayamam laikre decoctions of leaf chu yamna kanai adude dum ira goina hapsarage na haptre. Thank you everyone for watching my video. Bye bye.